Halo semuanya, gue Luis, balik lagi di Cranky Tech ID. Oke, jadi di video kali ini gue pengen ngebahas soal keyboard lagi, tapi kali ini datangnya dari Pressplay dan yang mau gue bahas itu adalah Pressplay Orbiter 67. Nah, keyboard ini bisa dibilang cukup berbeda dengan keyboard-keyboard Pressplay yang sebelumnya. Kalau misalkan keyboard-keyboard Pressplay yang sebelumnya, contohnya kayak Apollo 61, Voyager 68, terus juga ada Rover 84. Itu semuanya mereka bisa dibilang punya sebuah konsep yang cukup menarik dan mereka tuangkan di keycaps colorway-nya mereka. Tapi di Orbiter 67 ini aspek tersebut itu nggak ada karena si Pressplay akan ngejual si Orbiter 67 ini dengan kondisi barebone kit alias nggak ada switch dan juga nggak ada keycaps. Jadi kalau misalkan kita mau pakai keyboardnya mau nggak mau kita harus beli switch dan juga keycapsnya secara terpisah. Nah dari Pressplay sendiri sih bilang kalau misalkan harapannya semoga sih orang-orang yang akan beli keyboard ini tuh bertujuan untuk mengcustomize keyboardnya. Jadi ibaratnya orang-orang punya keleluasaan untuk bisa pilih switch dan juga keycap sesuai dengan selera kalian masing-masing itu. Karena kayaknya mungkin make sense menurut gue juga karena kayaknya sekarang orang yang beli keyboard itu ada kemungkinan bakalan nge-modifikasi keyboardnya minimal entah ganti keycaps ataupun ganti switch. Itu jadi buat gue nih masuk akal. Cuman baik lagi ini cukup unexpected menurut gue karena biasanya Pressplay datang dengan konsep yang bisa dibilang cukup menarik. Cuman ya sure kita lihat aja keyboard ini seperti apa. Buat kalian yang sudah familiar atau sudah notice memang keyboard ini cukup mirip sama TM680. Cuman memang setelah gue cek harganya si TM680 ini di Tokopedia ataupun di Shopee harganya itu sangat beragam banget. Dan gue udah cek harganya mungkin sekitar 1,2 sampai 1,4 jutaan. Cuman si Orbiter 67 yang dimasukin sama Pressplay ini harganya itu cuma sekitar 1 jutaan. Jadi kayaknya memang dengan desain atau model seperti ini Pressplay bisa dibilang harganya yang kayaknya paling murah untuk ngedatengin si yang versi wirelessnya. Dan berhubung ini adalah keyboard barebone jadi kayaknya memang nggak banyak yang bisa gue bahas. Tapi mungkin nanti akan gue lebih banyak nge-build di keyboard ini dan ini udah jadi satu dan kalian stay tune aja terus di video ini. Oke, yang pertama untuk layoutnya si Orbiter 67 ini dia layoutnya itu 65% exploded. Jadi dia itu punya jumlah total key 67 dan dia itu exploded layout. Jadi di bagian navigation clusternya itu dia agak sedikit berjarak kayak si JMMK Pro. Cuman si Orbiter 67 ini dia nggak ada F-row karena dia ini 65% layoutnya. Dan dia di bagian atas kanannya itu ada volume knob yang bisa kalian pakai kalau misalnya kalian mau. Untuk build-nya sendiri, keyboard ini bahannya atau materialnya itu dari plastik semua. Ada opsi 2 warna, yaitu frosted white dan juga frosted blue. Dan spoiler sedikit, yang warna frosted blue ini nanti akan gua giveaway. Jadi kalau misalnya kalian pengen yang warna frosted blue, kalian bisa stay tune aja, simak video ini baik-baik. Karena ya nanti akan gua selipin cara ikutannya di video ini. Kalian stay tune aja, kalian simak baik-baik. Oke, lanjut untuk jenis mountingnya dia menggunakan jenis mounting tray mount yang dimana kalian bisa lihat bahwa ada screw yang nancep dari bagian atas plate ke bagian bawah case-nya. Gitu. Jadi secara tapping feel gue bisa confirm bahwa tidak ada perbedaan yang signifikan dengan keyboard tray mount yang lain. Lalu dari sisi build quality bisa dibilang cukup decent karena dia ini plastik. Suara cracking ada cuman menurut gue nggak gitu penting dan nggak mempengaruhi feel dari si keyboardnya. Dan dia itu plate-nya bahannya dari SS. Lanjut untuk PCB-nya dia udah menggunakan hot top socket 5 pin. Jadi kalau misalnya kalian pengen pakai switch apapun yang 3 pin ataupun 5 pin itu udah bisa, kayak Durok, kayak Gazoo, Jewik, Gateron apapun itu semuanya udah bisa masuk ke keyboard ini. Dan kalian paling perlu ingat bahwa si orientasi switch dari si PCB-nya Orbiter 67 ini dia masih menggunakan orientasi switch north facing. Jadi mungkin kalian kalau misalkan gue boleh saran, mungkin kalian boleh memilih keycaps lain selain cherry profile supaya tidak terjadi yang namanya interference, supaya tapping feel-nya juga jadi lebih enak. Cuman baik lagi itu preferensi. Kalau misalnya kalian pengen pakai cherry profile di north facing dan kalian tidak bermasalah dengan tapping feel-nya, ya silahkan, gak ada problem. Cuma mungkin kalau misalkan gue pribadi, ya gue udah pasti bakalan pilih profile yang lain. Lalu untuk RGB sendiri dia itu udah RGB per key dan di bagian samping-sampingnya itu dia ada RGB-nya juga yang shine through. Jadi kalau misalkan ditaruh di meja harusnya sih bakalan memantul tergantung sama warna meja kalian juga. Terus fitur yang lain paling si keyboard ini udah support 3 koneksi yaitu wireless 2,4 GHz, wireless Bluetooth dan juga koneksi wired atau kabel. Dan untuk koneksi wireless 2,4 GHz-nya gue so far tidak menemukan isu koneksi yang interference atau gangguan dengan mouse wireless atau barang wireless yang lain gitu.
Cuman ini mungkin bisa berbeda karena setup gue dengan setup kalian di rumah mungkin bisa berbeda. Jadi ya ini mungkin bisa beda-beda kasusnya. Cuman gue so far menggunakan keyboard ataupun mouse yang koneksinya 2,4 GHz, gue tidak pernah menemukan isu koneksi tersebut. Dan untuk koneksi 2,4 GHz juga so far delaynya udah sangat minimum dan udah cenderung tidak kerasa. Jadi ya so far untuk koneksinya gue nggak ada isu sama sekali. Oh ya, by the way, di Orbiter 67 ini udah ada stabilizer bawaannya, yaitu stabilizer plate mount, dan dia sayangnya stabilizernya itu kering kerontang, nggak ada loop sama sekali. Cuman karena dia bare bone dan nanti akan gue build, ya jadi nanti akan sekalian gue loop supaya tidak rattle, karena Toki itu tidak perlu, yang perlu adalah stabilizer yang tidak rattle. Nah, jadi apa aja yang gue lakuin di buildnya Orbiter 67 yang frosted white ini? Itu yang pertama tentu saja gue tidak menambahkan case foam di bagian bawah PCB atau di bagian case-nya, karena setelah gue coba ternyata gue nggak suka sama suaranya, dan ternyata tanpa case foam ini suaranya menurut gue jauh lebih natural dan lebih enak aja menurut gue. Dan tanpa case foam pun dia suaranya nggak hollow karena di bagian plate dan juga PCB-nya itu udah ada foam juga. Jadi ya so far menurut gue lebih suka tanpa case foam di bagian bawahnya sini. Terus gue juga tidak suka melakukan yang namanya tempest mode dan juga tape mode karena beresiko, dan gue juga tidak suka sama suaranya anyway, jadi ya gue tidak akan melakukan itu. Dan untuk di build kali ini gue akan pakai switch Jawik Black, yang dimana si Jawik Black ini dia adalah switch linear yang tidak terlalu berat, dan dia juga bawaannya sudah preloop dan sudah cukup smooth bawaannya, jadi gue tidak perlu melakukan yang namanya loop lagi gitu, karena menurut gue segini udah cukup. Dan untuk di build kali ini gue coba sebisa mungkin tidak melakukan modifikasi yang membutuhkan banyak proses, atau bisa dibilang gue nggak pengen yang terlalu ribet-ribet lah gitu. Jadi gue pakai si Jawik Black ini aja. Dan selain itu sebelum gue memasang si switch Jawik Black ini, tentu saja yang perlu gue lakukan adalah memodifikasi atau ngeloop si stabilizer bawaannya si Orbiter 67 ini. Dan yang gue lakukan di sini adalah cuman ngeloop si stabilizer bawaannya si Orbiter 67 ini aja tanpa memasang bayonet dan juga foam stabilizer. Karena setelah gue melakukan tuning beberapa keyboard, bisa dibilang cukup banyak, dan juga keyboard orang lain juga kadang ada yang gue tuning stabilizernya, ternyata gue menemukan bahwa si bayonet dan juga si foam stabilizer ini justru bisa menimbulkan masalah. Yang dimana masalahnya itu kadang feel-nya jadi lembek atau bahkan stabilizernya jadi lengket karena lemnya bleber kemana-mana. Dan di sini gue juga tidak melakukan holy mode, karena holy mode itu biasanya adalah solusi untuk yang stabilizer wire-nya itu kurang tebal atau bahkan stem housing si stabilizernya itu kurang rapat. Dan bahkan di beberapa kasus si holy mode itu juga bisa bikin feel-nya jadi lembek atau bahkan nyangkut karena lemnya seperti yang tadi udah gue bilang bisa beleber kemana-mana. Jadi gue tidak akan melakukan modifikasi itu. Dan kalau misalkan kalian menemukan masalah misalnya wire-nya kurang tebel atau bahkan stem housingnya kurang rapet, ya tentu aja kalian bisa beli stabilizer yang bagusan. Mungkin gue di sini akan menyarankan beli yang mereknya Cherry. Kalian bisa pakai Cherry plate mount kalau misalkan stabilizer plate mount. Kalau misalkan PCB mount kalian bisa cari Cherry juga, Cherry PCB mount yang clip in ataupun yang screw in itu juga bisa. Dan ya cuman karena di Orbiter 67 ini stabilizer bawaannya sudah oke, jadi gue tidak perlu mengganti stabilizernya. Oke, lanjut untuk loop stabilizernya. Untuk di bagian wire itu gue pakai Permatex, dan di bagian housingnya gue pakai Tribosys 3204 gitu. Dan dia kebetulan sistemnya itu bagian bawahnya udah rata, jadi nggak perlu gue potong lagi kayak punyanya si Cherry. Dan ya setelah selesai gue loop semuanya tinggal dipasang dan tinggal dipakai. Dan so far tanpa bayonet, tanpa holy apapun, dia ya stabilizernya sudah tidak rattle. Jadi udah aman kan, cuma di loop doang, nggak perlu diapa-apain lagi, sudah beres. Setelah stabilizernya kelar dituning, di sini gue langsung masukin atau pasang semua switchnya. Dan setelah pasang semua switch Jawik Black ke keyboard ini, gue tinggal pasang keycaps. Dan keycaps di sini pilihan gue yang pertama adalah keycaps Wibunya Press Play si Shirakawa campur dengan modifiernya si Shibuya gitu. Dan kurang lebih biar kalian dapetin gambaran kira-kira looks-nya bakalan seperti apa kalau pakai keycap Wibunya si Press Play. Dan nanti akan gue kasih juga kurang lebih typing interest seperti apa nanti. Dan berhubung dia itu north facing dan gue tidak suka north facing dengan cherry profile, tentu aja di sini langsung gue copot dan ganti pakai keycaps lain. Dan di sini keycaps pilihan gue adalah
Maxkey SE Foundation. Yang dimana di sini dia SE profile yang dimana tentunya tidak akan terjadi interference dengan north facing switch ataupun PCB. Dan gue suka sama suara yang dihasilkan sama SE profile ini, dan nanti kalian bisa dengerin aja suaranya dan supaya kalian dapat gambaran juga kenapa gue suka sama suaranya si SE profile ini. Paling yang terakhir di sini gue ada copot beberapa screw di bagian atasnya karena setelah gue copot ternyata top dan juga bottom case-nya itu masih bisa nempel. Cuman yang di bagian bawahnya itu gue nggak copot karena kalau misalkan dilepas nanti dia bisa copot. Dan kenapa gue lepas skrunya supaya feel-nya itu jadi tidak terlalu stiff lah gitu. Karena dengan skru yang sedikit biasanya itu jadi lebih tidak stiff atau jadi lebih tidak kaku. Oh ya, paling kalian perlu ingat bahwa kalau kalian pengen ngelepas case dari si Orbiter 67 ini, di salah satu screw yang ada di keyboard ini itu ada stiker garansinya. Jadi kalau misalnya kalian pengen copot case-nya, otomatis kalian harus ngecopot si stiker garansinya atau ngerusak si stiker garansinya, dan otomatis berarti garansi kalian juga hangus. Itu paling kalau misalnya kalian tidak pengen kehilangan garansi dari keyboard ini, ya berarti kalian paling cuma bisa memodifikasi kayak yang gue lakuin, mungkin kayak loop stabilizer doang gitu. Dan untuk modifikasi yang buka case kayak kasih foam case, itu sayangnya berarti harus dibongkar case-nya supaya tidak menghilangkan atau menghanguskan si garansinya gitu. Cuman menurut gue foam case harusnya udah nggak perlu karena bawaannya aja dia udah nggak hollow. Oke, dan kurang lebih penampilan akhirnya seperti ini ya, build yang gue bikin di Orbiter 67 ini. Dan kasih tau gimana pendapat kalian, kurang lebih look saya seperti apa ya di bawah. Dan untuk tapping feel sendiri sih gue pribadi suka sama switch stock bawaannya si Jawik Black ini, karena suaranya juga sudah sangat clacky banget dicampur sama SE. Ini menurut gue perfect combo sih. Terutama spacebarnya SE Profile tuh sangat khas banget ya, gue pribadi sih suka. Dan untuk overall tapping feel sih menurut gue ini bisa dibilang adalah keyboard Raymond biasa. Jadi memang secara tapping feel kurang lebih sebenarnya hampir mirip-mirip lah dengan keyboard Raymond yang lainnya. Jadi sebenarnya dari sisi tapping feel gue nggak bisa ngomong banyak lah karena tidak ada yang terlalu spesial di sini. Dan untuk tapping test seperti apa, kalian dengerin aja sendiri. Oke, jadi kurang lebih seperti ini ya, full build Orbiter 67 dari press play yang udah gue lakuin. Dan kalau misalkan kalian suka sama keyboard yang layoutnya 65% exploded dan ada knobnya di atas, ya harusnya kalian bakal suka-suka aja sama keyboard ini gitu. Dan untuk harga sendiri, setelah gue cek tadi, gue udah ngomong juga kalau misalkan dari Shopee dan juga Tokopedia, si TM680
harganya kayaknya memang dari yang gue temuin itu masih lebih tinggi dibandingkan si Orbiter 67 ini. Jadi harganya bisa dibilang ya cukup kompetitif untuk sebuah barebone kit yang harganya cuma 1 jutaan ini gitu. Dan kalau misalnya full build mungkin harganya bakalan beda lagi. Dan kalau misalkan kalian penasaran kira-kira full build gue ini berapa dengan keycaps bawaannya, kalian bisa cek. Akan gue tampilkan harga full buildnya kurang lebih seperti tadi. Lalu paling ya kalau misalnya kalian merasa full build gue harganya kemahalan, ya tentu saja kalian tidak perlu mengikuti full build yang gue lakuin. Karena ya yang namanya keyboard barebone atau build di keyboard barebone, kita punya kebebasan untuk melakukan atau memilih switch apa yang kita pakai ataupun keycaps apa yang kita pakai gitu ya. Jadi tidak ada batasan di sini, kalian terserah mau kalian build semurah mungkin, mau semahal mungkin atau apapun, itu selera kalian masing-masing aja dan kemampuan kalian masing-masing. Dan pokoknya kita lihat nanti aja apakah dengan metode barebone seperti ini orang-orang bakalan suka sama keyboard ini atau enggak. Dan kalau misalkan menurut gue pribadi sih harusnya ini bakalan oke-oke aja karena barebone kit tentu kita punya keleluasaan ataupun kebebasan untuk milih switch ataupun keycap sesuai dengan selera kita masing-masing. Cuman mungkin tantangannya adalah buat orang-orang yang masih awam soal mechanical keyboard. Jadi mungkin mereka bakalan bingung mau pilih switch ataupun keycap apa karena yang beredar di Indonesia sendiri ataupun di luar itu ada sangat banyak banget. Oke, jadi ya gue rasa itu aja sih pembahasan dan juga build gue dengan Orbital 67 dari PressPlay ini. Seperti biasa kasih tau gimana pendapat kalian soal build gue dan kira-kira apakah looks-nya oke kah, apakah suaranya kalian suka dan segala macam. Silakan komen di bawah, like dan share jika video ini bermanfaat buat kalian. Lalu follow semua sosial media kami di Facebook dan juga Instagram. Lalu join komunitas kami juga di Discord dan juga line open chat. Semua linknya ada di deskripsi. Yang terakhir jangan lupa untuk subscribe. Gue Lus dari Kerengi TKD. Sampai jumpa di video berikutnya.